Xefe Departamentu Floresta Área Mangais, Manuel da Cruz, akompaña husi Sekretáriu Asuntu Sosiais Munisípiu Manufahi, Aleixo de Deus, Administradór Postu Administrativu Turiscai, Jaica Jige Seifi. Hamutuk ho lia-na'in no komunidade suku Beremana hala'o inaugurasaun no regulamentu suku Beremana, liuhusi serimónia kulturál Tarabandu ne'ebé hala'o iha suku Beremana, Postu Administrativu Turiscai, Munisípiu Manufahi, iha kinta-feira foin lalais ne'e. Iha serimónia ne'e, Xefe Departamentu Floresta Manuel da Cruz hateten, Xefe Departamentu husu ba komunidade iha suku Beremana atu kumpre no obedese ba regulamentu kria rasik husi komunidade iha suku refere. Ida sira ne'ebé mak reprezentativu husi aldeia no suku, ida-ne'e sira mak kria rasik, sira mak halo rasik, entaun ida-ne'e sira sei implementa di'ak liután iha sira-nia suku no sira-nia aldeia rasik. Ne'ebé bainhira kuandu komunidade sira-nia ideia, mak sira tau ona sira-nia regulamentu, ida-ne'e regulamentu ida-ne'e fundamentu tebetebes, atu nune'e sira bele implementa sira-nia rain, atu bele asegura naturál, natureza sira ne'ebé mak iha sira-nia fatin, no mós sira-nia kostume sira ne'ebé mak iha sira-nia fatin rasik. Reprezentante RAEBIA Timor-Leste iha entrevista hateten, ekipa implementasaun regulamentu Tarabandu sei akompaña nafatin iha suku no aldeia, hodi observa direta implementasaun regulamentu ka lei Tarabandu iha suku refere. Husi JICA no mós hanesan parseiru, hanesan RAEBIA, Maharo, no mós Luta ba Futuru, sei akompaña nafatin, liuliu ligasaun ba iha implementasaun regulamentu ne'ebé mak iha suku ne'e, la'o tuir ka lae, susesu ka lae. Entaun, kada fulan ida sempre halo avaliasaun ba iha regulamentu, implementasaun regulamentu ne'e, no mós ba iha mais ou menus fulan tolu, hanesan ne'e, bele halo mós avaliasaun. No mós ba tinan ida ninian. Programa ne'e implementasaun durante fulan haat nia laran to'o agora, hahú fulan Jullu, to'o mai até à data, ohin ita agradese, inaugurasaun regulamentu ne'e la'o ona. Espera katak ita-nia inan-aman sira, sira sakrifísiu durante fulan tolu haat nia laran, sira halo sakrifísiu, liuliu ba autoridade sira. Espera katak ida-ne'e sai hanesan forsa ida ba autoridade sira, hodi nune'e bele kesi ita-nia inan-aman sira, para bele programa ba oin bele la'o di'ak, dezenvolve ita-nia suku, hadi'a ita-nia suku, sai di'ak liután, sai dezenvolvidu iha suku Beremana ninian. Xefe suku Beremana komprometidu sei implementa ho di'ak tuir regulamentu ne'ebé hakerek ona hodi implementa iha suku Beremana, nune'e jere jestaun rekursu naturais di'ak liu iha futuru. Liuhusi meius Tarabandu, ita sei fó hatene komunidade sira, ka fó hatene ba sidadaun hotu-hotu, ka suku viziñu sira ne'ebé mak iha ita-nia suku, ita dehan ami iha ona regulamentu ida para hodi bandu ba ema ho ema, ema ho natureza, ema ho balada sira. Tuir regulamentu ka tuir lei balu ne'ebé ita sei tau ona iha ne'ebá. Ha'u-nia mensajen ba komunidade sira, katak regulamentu ne'e la'ós tuur-tuur mesak mosu de'it, la'ós RAEBIA mak halo lori mai, katak regulamentu ne'e halo husi komunidade sira rasik. Ne'e duni sira tenke obedese duni ba regulamentu ne'ebé sira mak kria rasik. Atu nune'e bele hamenus tiha risku naturais ou atus ilegais ne'ebé akontese iha suku sira-ne'e. Atu nune'e bele konserva ita-nia rai ou rekursu naturais ho di'ak. Entretantu, atividade regulamentu Tarabandu ne'e partisipa husi reprezentante governu, JICA, RAEBIA Timor-Leste, lia-na'in, komunidade suku Beremana no konvidadu sira seluk.